jutro od rano sabajne, juče čuka, juče struže, juče testeриše, juče lupa s vrata, juče ako ništa taj ne raboti, onda gurna jede usta me zapad. Što raboti što je? Vikam što raboti što je, ne može se spije od tebe, juče čukaš, juče stružeš, če testerišeš, če jedeš gomna, nešto mora da rabotiš od tebe, čovjek ne može spije. Ali ne vidiš što rabotim, lupam šnicu. Ali ja da mogu najraditi ću tebe pa u glavu. Защо чукаш той място? Той не се чука кога даски се же, видно да не може се и јаве. Амори, Стојанке, ја питавајте нешто. Питавајте нешто, не сам ти питал, ај продужи куде си поже, да ти стварно не манем со овој чук да те успие. Ај. Мршмори у пичку, материју сестру ти јебем. Две чуки у главу немаш, е погледај, красно месо га упропашчаваш га тој да не може се јаве после. Ти мене учиш да се месо чука или не се чука. Јас сум будала па купуjem месо бе, купи качамак бе, кукурузно брашно на рани, тој копачку у главу, тој да прежива, тој не е за месо бе, селјанка обича. Даскице, викаќе, будем кода, па не виж колка даска ти у главу. Ко даскице. Ја да не га чукам, овој не би могол да претрупи се, овој. Тој ништа за зуби не би могел, ти она кој два зуба у главу имаш. Još da gi ne iščukam, to ne bi mogli ni cesteru da isečeš. Toliko ti glava, mnogo ti si izuzetno jedan glup čovek da ja šokiram se svaki put. Svaki put ja šokiram sa nekoj Stojanka. Stojanka, to mora se umeša u sve, to ona bolje znaje, ona sve mora da kaže, ona sve. Ajde Gušom, ajde Gušom da te ne gledam. Više si mi se, na kvrku si mi se popnala. I da nabijem majke ja u pičku.